muna, mag-login lang tayo sa Video Pay apps. Pag nakalagin na tayo, click More. And click Pay Bills. Click natin yung Add a Favorite. And then, lagay lang po natin yung nickname dyan. Then, select biller. For example, Meralco. And then, lagay na po natin dyan yung customer account number. And then next, lagyan naman natin yung subscriber account name. Then save. Ayan, naka-favorite save na siya. So yun lang. Thank you for watching.